Xina liuhusi provínsia Hunan estabelese ona kooperasaun ho munisípiu Manatuto iha tinan kotuk hodi implementa projetu ortikultura no seluk tan iha munisípiu ne'e ho objetivu atu hasa'e produsaun. Akordu kooperasaun ne'e asina husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay iha loron 5 fulan Maiu tinan 2024. Reprezentante projetu kooperasaun Hunan, Fang Yuan Chiang, informa katak projetu ortikultura ne'e implementa iha área ektare 5 no tuir planu projetu ne'e sei implementa tan iha munisípiu Ainaro, Covalima, Manufahi, Baucau no Viqueque. Hamutuk 5 hectares. Depois projetu ne'e dezenvolve di'ak liután, sira mós iha hanoin atu dezenvolve iha área hanesan Viqueque, Same, Suai, Ainaro, sira sei haree no hanoin atu. Projetu ida-ne'e kooperasaun ne'e hahú desde 2024 to'o agora. Iha fatin hanesan, Diretór Agrikultura Munisípiu Manatuto, José Soares, konfirma projetu ida-ne'e foka ba agrikultura, maibé la taka dalan mós ba kultura entre Manatuto ho provínsia Hunan. Ita hanoin servisu hamutuk ida-ne'e, ita tenta atu ba oin atu hasa'e, tenta para atu hasa'e produsaun, liuliu mak agrikultór nian. Em termos la'ós haree de'it, maibé ita haree mós ho ba horti ninian, ba rai-maran ninian, ba veterinária ninian. Tanba ne'e maka kolega Hunan sira-ne'e, husik sira-nia espesialista ida rua ke iha ona Manatuto, tenta para ita Manatuto oan rasik liuliu agrikultór ita bele hetan buat foun ruma, téknika foun ruma, oinsá atu hakiak animál, oinsá atu kuidadu modo iha tempu udan para ita labele para nia produsaun ka, ou para nia nesesidade iha merkadu. Entretantu, atu hasa'e produsaun agríkola ne'e, antes ne'e, Governu Xina liuhusi provínsia Hunan oferese mós ekipamentu no fasilidade téknika sira hodi hala'o servisu tuir kompromisu ne'ebé maka iha.